Tryggvi, þú ert að hjóla hringinn í kringum landið til styrktar einhverfusamtökunum. Geturðu byrjað á að segja mér aðeins frá þessum samtökum? Hvaða hlutverki gegna þau? Já, þessi samtök gegna allavega því hlutverki að sérstaklega það sem ég er að styrkja er að peningarnir fara í úlingahópa sem eru reknir bæði hérna á Akureyri og í Reykjavík. Og það er sem sagt hópar sem eru reknir fyrir krakka sem eru 12 til 20 ára á einhverfurófi, þannig að þetta var rosa svona gott málefni fannst mér. Og hvað kom til að þú valdir þetta? Ég fór að leita mér að einhverjum samtökum til þess að leita og þá komið mitt upp, þú veist, að annarkvæmt að styrkja eitthvað svona tengt brjóstakrabbameini, móðir mín fékk þannig og svona alltaf á ég líka einhverjan bróðir, þannig að það var einhvern þessi tveir málstæðir sem kom til greina og ég fór að leitaði að einhverjum söfnum eða sjóðum til þess að styrkja og það náttúrulega var bara urmull í boði og mamma benti mér á þessi samtök, einhvern veginn í sambandi náttúrulega við bara mitt sambandi við bróður mér líka. Þannig að þetta kom þannig upp sko. Þannig að þú ákveður rauninni fyrst að taka þetta fyrir, að hjóla hringinn í kringum landið og svo finnur þér eitthvað til að styrkja. En af hverju ákvaðstu að hjóla hringinn? Sko þetta er náttúrulega búið að vera draumur hjá mér svolítið lengi, kannski síðustu 3 sumur alltaf langaðsli til að hjóla í kringum landið og þannig að ég alltaf fengi einhverjum svona lélegar afsakanir til þess að sleppa því og svo kom það upp í sumar að ég fékk sér laun og sumarfrí úr leikskólanum sem ég er að vinna á í Reykjavík, þannig að mér fannst eiginlega bara kjörið að nýta það sumarfrí í þetta, svona passaði akkurat tímaramminn og bara, já, þetta var svona einhvern veginn bara tíminn í það sko. Þannig að þú ert þaulvanur hjólreiðamaður? Já, það er svona, ég myndi ekki kannski segja það, ég er alltaf verið að hjóla aðeins í vinnuna fram tilbaka sem er kannski 16 kilometrar og ég var aðeins að vera að æfa líka með hjólreiðafélagi Reykjavíkur og farið svona einhverja túra það kannski svona 40-50 kilometrar en rauninni ekkert í líkindu við þetta sko. Þannig er þetta ekki mikil einvera? Hvernig líður þér svona einum einhvers staðar upp á hálendi? Þetta er mjög mikil einvera og það var rosa fínt fyrstu 2 dagana, þá var svona já ok, bara fínt að vera einn og þú veist, og svo alltaf ég að hlusta á tónlist, gerði það kannski í 2 daga til sími minn eyðilagðist og síðan þá hefur bara verið mjög mikil einvera, kannski ég er bara einn að hjóla í 10 klukkutíma á dag og þú veist, ég reynir bara að hafa eitthvað fyrir stafni, þú veist, tala við dýrin á leiðinni eða þú veist, ímynda mér samtöl, þú veist, eitthvað svona til þess að hafa, já, einhvern veginn skemmta mér á leiðinni sko. Þannig að þetta er kannski góð æfingi bara líka svolítið vel við sjálfa sig og vera sjálfur sér nægur. Já, ég myndi segja það sko, ég er alltaf að fara að kunna vel að meta sjálfa mig eftir þessa ferð sko. Hvað er þetta margir kílómetrar og svona hvernig byggist ferðin upp hjá þér? Sko, ég held með Hvalfjörðum, þetta séu rúmir 1400 og eitthvað kílómetrar, ég man ekki nákvæmlega. En ég ákvað að taka þetta á 2 vikum, þannig það svona kom cirka bát að það væri 100 kílómetrar á dag. En það náttúrulega hef ég brotið það niður. Fyrstu 2 dagarnir voru 100 kílómetrar og svo tók ég á milli Kirkjubæjarklausturs eða reynum milli Víkur og Hafnar, þá braut ég það niður í 3. En það var svona 70 kílómetrar 3 sinnum og einn stuttudagur sem voru 54 kílómetrar til Hafnar. Og svo hafði það verið svona 90 kílómetrar og náttúrulega leiðilegasti og lengsti parturinn var náttúrulega frá Egilsstöðum til Mývatnssveitar og það voru einhverju 182 kílómetrar sem ég fannst alveg bara, það var bara alveg nóg, finnst mér, já. Hvað var svona leiðilegt við þennan kafla? Sko, fyrsta lagi verða náttúrulega vegalengdin að hjóla 182 kílómetra og í mótvind, mér fannst það ekki sérlega skemmtilegt og svo kom það fyrir stuttu eftir að ég laðist af frá Egilsstöðum þá sprakk dekkið á vagninum sem ég miði eftirdrægi og ég burðaðist með hann einhverjum 90 kílómetra þá til að pabbi minn mætti mér keyrði alla leið frá Akureyri og tók vagnin fyrir mig upp á Möðrudalsöræfum og ég hjóla þá einhverja 60-70 kílómetra bara einn til Mývatnssveitar. Og hvernig hefur gengið að safna pening og styrkjum? Heyrðu, það hefur bara gengið vel sko. Ég heyrði frá Sigrúnu formanni einhverju samtakana og hún tjáði mér að það væri komið rúmlega 150.000 krónur í sjóðinn sem bara er frábært. Og það er ennþá hægt að styrkja þig, ekki satt? Hvernig ber maður sig að?
Já, það er sem sagt, maður getur annarkvort lagt inn á reikning samtakana og upplýsingarnir eru bæði á einhverfa.is, síðu félagana og líka bara einhverfuhringur, Facebook síðan sem ég er með í gangi og svo er líka hægt að senda sem sagt einhverfa í númeri 1900 og þar að leiðandi styrkja samtökin 1900 krónur. Þannig að það eru ýmsar leiðir. En núna ertu hérna á Akureyri og þú ert akureyringur. Gistirðu þá bara hjá mömmu og pappa þessa daga sem þú ert hér? Já, það er bara hótel mamma sko, og mamma og pappi er náttúrulega, það er mjög ljúft sko. Er það ekki betra en öll hinn hótelin? Jú, það er ýmsa kosti og galla líka en þú veist, það er mjög ljúft. Hvað áttu marga daga eftir? Ég reikna með að eiga svona 4 daga eftir ef allt gengur samkvæmt áætlun, fara til Blönduós, Laugarbakka, Borgarnes og svo er ég bara komin heim sko.